Li'anna Allah Ta'ala maujudun. Maka sangghuna Allah Ta'ala maujud, panèka maujud, bâdâ Allah nèka. Wa kullu maujudin, bân dhinèng zat sè bâdâ, yasihu panèka sah, ayyara, dâ' sopajâ ètèngalèn. Dhâddhi ètangèrèn. Qala Syaibani, Asy-Syaibani, adhâbu Ki Imam Asy-Syaibani, fi qasidatihi, è dhâlem qasidana. Min bahri tawil, wa kullu nabiyyin khassahu bi fadilatin, wa khussa bi ru'yahun nabiyya Muhammadan. Wa kullu nabiyyin, dhing sadhâjâ nabbhi, khassahu panèka nantowaghi Allah dâ' kullu nabiyyin bi fadilatin, kalabân kautamaan, kalabân fadilah. Wa khussa bi ru'yahu, bân nantowaghi Allah dâ' nèngalè Allah, an-nabi dâ' kalabân Muhammadan. Nyatana Kanjeng Nabi, Nabi kèto Muhammadan, Nabi Muhammad. Fala aina fi dunya tarahu liqaulihi siwal Mustafa. Siwal Mustafa id kana bil qurbi ufrida. Fala aina, maka tadâ' panèngal panèka maujud fid dunya neng dhunnya, tarahu nèngalèn. Oke. Nah, nèn ainten hu dâ' karo Allah, liqaulihi, mongko dhâbuna Allah Ta'ala, siwal Mustafa, dhâbuna Allah Ta'ala, siwal Mustafa, salainna Nabi Al-Mustafa. Idza kana bil qurbi ufrida. Jadi, karena bâdâ Al-Mustafa kènto bil qurbi, neng kala semana ufrida panèka èpelaèn. Dhâddhi èpelaèn. Dhâddhi sè bisa nèngalè è dhunnya kènto coma Nabi Al-Mustafa. Ghi nèka. Mon salainna Nabi Al-Mustafa, bhunten. Wal murad, bân dhinèng sè èkarebbhâghi bi qauli dhâbuna Kè Nadhim, li qaulihi huwa qauluhu ta'ala, "La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar." Nah, nèka lho. Wa dhinèng karo qauluhu ta'ala, panèka dhâbuna Allah Ta'ala, "La tudriku," ta' jhâpo', hu dâ' karo Allah, al-absar, ponapa, pan-saponapan panèngal. Wa huwa, hal dhinèng karo Allah, yudrikul absar, panèka ngoladhin. Ngoladhin Allah dâ' karo absar. Wa ammar ru'yatu fil akhirati, anapun nèngalè neng akhèrat, fa hiya, mana kènèng karo akhèrat, jaizatun. Nèka lan. Jaizatun aklan, panèka wajib mongghu akal, wajibatun syar'an, sè wajib mongghu syarè'at. Mongghu sara'. Qala Nabi, qala Syaibani, adhâbu Syaibani, "Walakin yarahu fil jinani ibaduhu, kama sahha fil akhbar." Tarwihi musnadan. Walakin, bân tatapèna, nèngalè dâ' karo Allah fil jinan neng è sowarghâ, ibadahu, pasèra para pan-saponapan kabulâèpon Allah. Kama sahha fil akhbar, akadhi lem bhârâng sahha sè sah. Akadhi ollèna bhârâng sahha sè sah, ponapa ma? Fil akhbar, mongghu pan-saponapan hadis. Tarwi sè èriwayataghi. Sè ariwayataghi kalu musnadan halè hadis musnad. Artinya sè èmusnadaghi. Nah, nèka. Qala Al-Hamzawi, adhâbuwâghi Imam Al-Hamzawi, "Wa ra'yu ta'ala fil akhirati bi kulli juz'in ala tahqiqi." Bân dhinèng nèngalè dâ' ka Allah Ta'ala fil akhirat, fil akhirat neng akhèrat. Bi kulli juz'in, dâ' sadhâjâna juz ala tahqiq. Panèka nyata. Wa an Imamil Maliki radhiyallahu anhu, dari Imam Malik radhiyallahu anhu, qala, "Innama lam yara fid dunya li'annahu baqin, wa la yural baqu fil fani." Napa dhâbu Imam Malik, "Innama lam yura," angèng pastèna ta' nèngalè neng è dhunnya, "li'annahu," sakona Allah, "baqin," panèka dzat sè langgeng. "Wa la yura," bân ta' katèngalè dzat sè langgeng, "fil fani," neng è alam fana. Kalabân alam fana, neng è alam fana nèka ta' nèngalè. Oke. Dhâddhi Allah nèka, tapè Allah tettep. Dhâddhi Allah nèka baqin, nèka baqun, langgeng. Wa la yural baqi, bân ta' katèngalana dzat al-baqi fil fani, neng alam fana nèka. Fa idza kana fil akhirati ruziqu, nèka. Maka lamon bâdâ neng alam akhèrat kènto, wa ruziqu, bân èrejhekkèn ebâd absaron baqiyatan, dâ' nèngalèn, dâ' nèngalèn, dâ' panèngal, baqiyatan sè tettep, ru'yal baqi, sè nèngalèn dâ' dzat sè baqi, bil baqi, dâ' sè tettep. Nah, nèka. Berarti neng è sowarghâ nèka abâ' tettep, tadâ' korang, tadâ' aghântè. Langgeng è sowarghâ. Tadâ' model napa, bhunten, ta' tèlo pagghun. Èngghi mon è dhunnya èngghi, ghi' ngodâ, bhâji', dhâddhi na'-kana', na'-kana' dhâddhi, ya, na'-kana' dhâddhi dewasa, dewasa rèng towa, rèng towa dhâddhi embana orèng, embana orèng dhâddhi bhujung orèng. Obâ. Tapè neng è sowarghâ nèka langgeng sadhâjâna. Ta' bisa nèngalè dâ' sè langgeng, kajhâbhâna sè langgeng neng akhèrat, neng è sowarghâ. Ngghi. Dhâddhi sè langgeng bisa ètèngalè kalabân sè langgeng. Nah, nèka la. Nèka la. Ngghi. Dhâddhi, èrejhekkèn ebâd kènto absaron, dâ' pan-saponapan panèngal, baqiyatan sè langgeng, ru'yal baqi, sè katèngal dâ' sè baqi kènto, bil baqi, kalabân sè langgeng. Mon ghi' bâdâ perubahan, ghi' ngalamè pancaroba, ta' kèra bisa nèngalè dâ' ka Allah sè langgeng. Nèka la. Ghi' laèn alam. Qauluhu kullama bi fathil kaf. Kallama. Bi fathil kaf. Wa tasydidil lam. Wa tasydidil lam, bân tasydidil lam. Wa dha fi'lu madin. Kallama. Wa alifuhu li itlaqis saut. Bân tènèng alif kallama li itlaqis saut. Karena itlaqis saut, suara. Wa imdadihi, bân malanjhâng saut. Wa fa'ilu, bân tènèng fa'ila kallama mustatirun fihi, sè mustatir fi dâlem karo kallama, ya'udu ila robban, sè abâli dhamir kènto ila robban, dâ' Pangèran. Wal jumlatu, bân tènèng jumlah, sifatun li robban, panèka jumlah sifat èkanti robban, bân tènèng jumlah nèka sifatun li robban, nèka sifat li robban. Qauluhu min ghairi kaifin. Min ghairi kaifin, dari kebetulan min ghairi kaifin, dari tadâ' pertèngkan. Muta'alliqun bi mahdhufin, sè aghumantoghi kalabân lafat mahdhuf. Sifatun saniyatun, panèka sifat sè kapèng duwâ', li robban, ka Pangèran. Li robban kadhi Pangèran. Ai bila kaifin, artèna ta' kalabân pertèngkan, lil mara'i kadhi orèng sè nèngalè. Sè nèngalè bi kaifiyatin, kalabân pertèngkan. Min kaifiyat, dari pan-saponapan tèngka. Al-hawadits, parkara pan-saponapan tèngka sè anyar. Artèna ta' padâ sareng sè anyar. Nah, nèka la. Min muqabalati wajhin, dari ngadhebbhin ara-ara, wa tahyizin, bân mèlè, wa ghairi dzalika, bân laènna kasebbhut. Wa qauluhu wakhtisari, mungkin kon kena tim wakhtisari, ai la isaril mar'i. Bân tadâ' engkrengkes lima tandhi orèng sè tèngalè. Inda ro'i, nalèkana nèngalè. Bihaitsu yatu, kalabân sakèrana yuhitu, ngalèpotè. Ngghi. Ngalèpotè ro'yun kènto bihi dâ' karowa mar'i. Listihalatil hudud. Karena mohala, tanpa batas. Wan nihayat, bân pan-saponapan totok, bâtes alaihi ta'ala, attas Allah Ta'ala. Tadâ' totogghâ, tadâ' bâtessa. Nah, nèka. Wa kadza ru'yatu, sanèka jhughân ar-ru'yatu nafat ru'ya fil akhirat, neng akhèrat. Fa innahu ta'ala, sangghuna Allah Ta'ala, yura, ètèngalè Allah Ta'ala, min ghairi takayyufin, dâri tadâ'eng ponapa sè nèngkanè bi kaifiyatin kalabân pan-saponapan tèngka. Minal kaifiyatil mu'tabarati, dâri pan-saponapan tèngka sè mu'tabarah. Fi ru'yatil ajsam, è dâlem nèngalè pan-saponapan bhâdhân. Wa min ghairi ihatatin, bân kalabân tadâ'eng alipudin. Bal yuharu. Bal yuharul abdu, bâri' ètetteppaghi al-abdu sè kaulâ fil azmati wal jalali. Bâli' ètetteppaghi pasèra kabulâ fil azmati è dâlem angagungngaghi, wal jalali bân amolja'aghi. Hatta la ya'rifu ismahu, saèngghâ ta' ènoèng kabulâ ismahu dâ' asmana kabulâ. Wa la yas'uru biman haulahu, bân ta' arasa bân ta' onèng pasèra kabulâ biman dâ' dzat haulahu sekitarra abdun. Minal khalaiki dâri pan-saponapan makhluk. Fa innal aqla yu'jizu. Mangka sènga akal yu'jizu panèka apes akal kènto. Hunalika dhinèng dâ' panèka sè kasebbhut alal fahmi, anil fahmi, dâri ngartè. Wala tolasi bân ta' Wala wa yatalasi bân ta' dhugghâ al-kullu pasèra sadhâjâna fi jambi 'azamatihi ta'ala neng è ngarsana sèfat aghungnga Allah Ta'ala. Neng è ngarsana sèfat aghungnga Allah Ta'ala. Fala ni'mata a'dhamu, maka tadâ' nè'mat panèka maujud, a'dhamu sè lebbi aghung, min ru'yati dzatahu ta'ala, dâri nèngalè dâ' dzatèpon Allah Ta'ala. Dhâddhi, dâri sèfat aghungngèpon Allah Ta'ala nèka tadâ' nè'mat sè lebbi aghung. Nèka. Dâri nèngalè dâ' Allah Ta'ala. Nèka. Qala ta'ala, dhâbuwâghi Allah Ta'ala, "Lilladzaina ahsanul husna." Ai ziyadatun, ai lilladzi ahsanu bil amali sholeh, al jannatu. Tantana lilladzaini, lilladzina kandhi' rèng bânnya', lilladzina kandhi' rèng bânnya', ahsanu sè alako bhâghus, alladzina, al husna dhinèng sowarghâ, al husna dhinèng sowarghâ, wa ziyadatun, wa ziyadatun bân nèngalè dâ' ka Allah. Ai lilladzina ahsanu bil amali sholeh. Artèna otabâ teggessa kandhi' rèng bânnya'. Ahsanu sè alako bhâghus, alladzina bil amali sholeh, ti alako bhâghus kalabân amal sholeh. Al jannatu dhinèng sowarghâ. Dhâddhi, kandhi' orèng bânnya', lilladzina ahsanu bil amali sholeh, al jannatu. Dhinèng kandhi' orèng bânnya' sè ngalakonè amal sholeh. Nah, nèka lho. Sè alako bhâghus, alladzina kalabân ngalakonè amal sholeh, al jannatu dhinèng sowarghâ. Wa nadru li wajhillahi al-karim. Bân dhinèng nèngalè dzat, wa nadru li wajhillah, dhinèng nèngalè dzatèpon Allah Ta'ala al-Karim. Nèka lho. Sè molja. Fafusira, maka ètafsèrèn al-husna, panèka al-husna bil jannati kalabân sowarghâ. Dhâddhi al-husna nèka ètafsèr kalabân sowarghâ. Wa ru'ya, wa ziyadatu, bân lafat az-ziyadatu bin nadri kalabân lafat nèngalè an-nadru. Nèka lho. Wa ziyadatu bin nadri. Nah, nèka lho. Dhâddhi, sabâb az-ziyadatu kalabân lafat an-nadru. Kalabân, dhâddhi orèng sè nèngalè dâ' Allah Ta'ala Al-Karim. Qala Iwad Al-Ghamrawi. Qala Iwad Al-Ghamrawi, "Wa a'dhamun na'imi bil jinan ru'yatuhum wajhal ali al-mannan." Wa a'dhamun na'imi bil jinan, bân dhinèng aghungnga pan-saponapan nè'mat bil jinan, fil jinan neng è sowarghâ. Ru'yatuhum, panèka nèngalana makhluk, wajhal ali, dâ' dzat Allah al-Ali al-Mannan. Nah, nèka lho. Wal mannan bi fathil mim, kalabân fathah mim, wa tasdidun nun, al-mannan. Wa ma'nahu alladzi yusrafu ibadahu bil imtinan. Wa ma'nahu, bâdhi ma'na alladzi yusrafu, sè èmolja'aghi. Sè èmolja'aghi. Alladzi yusrafu, sè amolja'aghi, ibadahu, dâ' kabulâna, bil imtinan, kalabân aparèng kanugra'an, alaihim, dâ' ka rowa ibad, bima, kalabân bhârâng, lahu, kang Allah, alaihim, attas ka rowa ibad, bin ni'ami, kalabân pan-saponapan nè'mat. Dhâddhi al-mannan, bi al-mannan bi fathil mim wa tasdidun nun, mannan. Wa ma'nahu, bân dhinèng ma'nana al-mannan, alladzi yusrafu, sè amolja'aghi ibada kabulâna, bil imtinan, kalabân aparèng kanugra'an, alaihim, attas ka rowa ibad. Bima, kalabân bhârâng, lahu, kalabân Allah, alaihim, ta ibad, minan ni'am, dâri pan-saponapan nè'mat. Nèka nugrana, Pak, ngene. Nèka. Qauluhu ma'nahu. Dhinèng dhâbuna musannif, Kè Nadim. Ma'nahu. Wa qauluhu. Kalau tidak dhâbuna Kè Nadim. Al-Bajuri pasèra, Siddiqin Nadim Al-Bajuri, pasèra Imam Al-Bajuri. Qaulu dhâbuna Kè Nadim Al-Ali, lafat Al-Ali, bisukunil lam, bisukunil ya. Lil wazni. Karena anot, adâ' wazan Al-Ali, ya sukun Ali. Summa'lam, maka onèng sampèyan, annahu ta'ala, innahu shahha habibahul Mustafa bisima'i kalamihi, allati laisa biharfin wala sautin wa ru'yatin. Dzatahu subhanahu tabaraka wa ta'ala. Onènga sampèyan sèngkona Allah Ta'ala, innama khussa, anèng pasèna nantowaghi Allah Ta'ala, habibahu, dâ' kakasè'èpon Allah, Al-Mustafa, sè èpèlè. Bisima'i kalamihi, kalabân mèreng dâ' dhâbuèpon Allah. Allati laisa biharfin, sè tadâ' kalamuhu kènto biharfin kalabân huruf, wala sautin bân ta' kalabân sowara, wa ru'yatin ta' bila harfin wa sautin, wala sautin. Ta' kalabân huruf, ta' kalabân sowara, ta' kalabân sowara. Enga' napa èngghi mangkana lahir, ta' duga abâ'. Mangkana Kanjeng Nabi kènto sè kodhu siap ngadhep dâ' ka Allah, karena dhâbuna Allah nèka ta' bisa èpèrèng bi' sè laèn. Ta' kalabân huruf, ta' kalabân sowara, pa enga' napa? Oke. Nèka mangkana tartanto. Mangkana èpèlè kakasèna ka Al-Mustafa. Nèka Kanjeng Nabi Al-Mustafa. Nèka, oh, tapi orèng-orèng sè èpèlè. Nah, nèka. Wa ru'yatun, wa ru'yat, wa dhinèng ru'yat nèngalè dzatahu subhanahu, dzatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabaraka wa ta'ala. Fi dzalikal maqam, neng è karokenangan asy-syarif sè molja, al-mu'addi sè ètettepa, sè èsadhiyâ'aghi. Lil khitab, kaangghuy kacator lahu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'dhiman wa tasyrifan lahu, karena ngagungngaghi tor amolja'aghi lahu dâ' Kanjeng Nabi. Wa laisallahu subhanahu wa ta'ala fi makanin wa la jihatin. Nah, ini kalian. Bân tadâ' pasèra Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto fi makanin neng sèttong kennengngan. Mon akennengngan berarti makhluk, kan Allah nèka Pangèran. Wa la jihatin, bân tadâ' jhughân ara-ara. Tanazzahullah an dzalika. Nah, jadi maha soccè pasèra Allah an dzalika, dâri ka'rowa makan sareng jihat. Oke. Artèna ara-ara, tadâ' akennengngan, tadâ' ara-ara, kèma dâ' kèma. Wa innamal makan mansubun. Angèng pastèna dhinèng kennengngan mansubun panèka èbhângsa'aghi ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, dhâbuwâghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tufaddaluni ala Yunus ibni Matta." Dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jhâ' ngotama'aghi sampèyan kabbhi dâ' kaulâ, ala Yunus ibni Matta, atas Nabi Yunus bin Matta." Oke, Kanjeng Nabi. Jhâ' ngotama'aghi, lebbi utama Kanjeng Nabi. Bhunten, sadhâjâna ampon anèka Kanjeng Nabi nèka. Lebbi utama Kanjeng Nabi sareng apa, ya, Nabi Yunus bin Matta. Ah, nèka la. "Ai la tadhunnu inni aqrabu ilallah." Jhâ' nyana sampèyan kabbhi inni dâ' saongghuna kaulâ aqrabu panèka lebbi semma' ila dâ' ka Allah min Yunus bin Matta, dâri Nabi Yunus bin Matta. Ah, nèka la. Kanjeng Nabi lebbi semma' dâ' Allah, bhunten, Nabi Yunus nèka jhughân, sanèka la Kanjeng Nabi. Haitsu irtaqa bi fauqas samawati sab'i wa Yunus fi qa'ril bahri fi batnil hut. Nèka la. Berarti kalabân sakèrana irtaqa. Irtaqa ongghâ Nabi Yunus bi asarta kaulâ. Nèka la. Irtaqa bi ongghâ Nabi Yunus asarta kaulâ. Nah, nèka Kanjeng Nabi. Fauqas samawati sab'i, è abuna attassa langngè' sè kapèng pètto'. Wa Yunus, bân Nabi Yunus, fi qa'ril bahri, neng è dhâsarra tasè'. Neng bân tasè'. Fi batnil hut, neng è tabung jhuko' hut. Wa kilana bân dhinèng kadhâddhina kaulâ, binisbati kalabân abhândhingngaghi lil qurbi, dâ' semma' minhu dâ' karo Nabi Yunus, ala haddin sawa'in, atas bâtes-bâtes sè padâ. Qauluhu dhinèng kon sè waftarada. Waftarad alaihi khamsan ba'da khamsin. Waftarad bân amardhuwaghi Allah alaihi dâ' karonya Nabi khamsan ba'da khamsin dâ' lèma' sabâdâna 50. Nah, nèka la. Nèka. Khamsan ba'da khamsin. Oke. Dâ' lèma' sabâdâna 50. Ai wa aujaballahu khamsa shalawatin alaihi sallallahu alaihi wasallam. Artèna awâjibaghi pasèra Allah dâ' lèma' pan-saponapan solat alaihi atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ummatihi bân atas ummatta Kanjeng Nabi. Aidan hal jhughân. Bi su'alihi sallallahu alaihi wasallam lahu ta'ala. Bi tarji'i Musa alaihi salam. Nèka la. Dan aidan jhughân kalabân parnyo'ona Kanjeng Nabi dâ' ka Allah Ta'ala. Bi tarji'i Musa kalabân li'-bâli'. Bâli' Nabi Musa alaihissalam, ba'da an aujaba alaihim khamsina sholatan. Nah, kana. Sabâdâna dâ' sopajâ awâjibaghi Allah alaihim dâ' karo ommat khamsina sholatan dâ' 50 sholatan. Pas nga' napa jâ' sakèng 50 sholatan. Lèma' sholatan saos berrâ', napa-napa polè sampè' 50. Nah, kan itu lah. Wa qauluhu bân dhinèng dhâbuna kè maksudnya fardo, farado. Lafat farado takmilatun lil baiti, panèka nyampornaghi dâ' bait, wa huwa dhinèng farado. Fi'lu farado, fi'lu madin, panèka fi'lu madi. Ai wa qaddarallahu tilkal khamsa. Bân amastèyaghi pasèra Allah tilkal khamsa pasèra lèma'. Wa hakama bân motosin Allah biha dâ' ka arwah tilkal khamsa. Oke. Hikmatun, dhinèng panèka hikmah. Qala Utsman bin Hasan Al-Jubariyah fi Darwatil Wa'idin. Berarti adhâbuwaghi Imam Utsman bin Hasan Al-Juwairiyah. Fi Durratul Wa'idin, è dâlem kitab Durratul Wa'idin. Wallahu a'lam bissawab. Sadaqallahul adzim. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad fil awwalin. Allahumma shalli ala Muhammad fil akhirin. Tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Allahumma bihaqqil Fatihah, bi sirril Fatihah, wa bi karamatil Fatihah, wa bi mu'jizatil Fatihah. Ya farij anna kasyifal ghum, ya man li abdihi yaghfir yarham, ya dafi'al bala, ya Allah dafi'al bala, irhamna. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.